ndiye simungaphulepo kalikonse. Dr Michael Usi anali mdziko la Rwanda pomwe amazakhala nawo pamwambo olumbiritsa President Paul Kagame omwe anapambana pa chisankho chomwe chinachitika posachedwapa mdzikolo. Kumbukani Phiri, MBC, Kigali, Rwanda. Bungwe la Malawi Electoral Commission MEC lati mabungwe ali ndi udindo othandiza kudziwitsa anthu kufunika kuti adzaponye voti pa chisankho cha chaka chamawa. Mmodzi wa makomishonala a MEC Dr Limbikani Kamlongera wayankhula izi kumzuzu pa maphunziro omwe bungweli linakonzera mabungwe a mchigawo chakumpoto omwe athandize pa chisankho chomwe chichitike mdziko muno chaka chamawa. Dr Kamlongera anati mabungwewa akuyeneranso kuphunzitsa anthu za malamulo atsopano oyendetsera chisankho. Langizo lathu kwambiri ndilonena kuti ma CSOs atithandize kumema anthu kunena kuti tionetsetse kuti chaka chamawa wina aliyense amene ali woyenerera ndipo ali ndikuthekera kwina kulikonse akatulukire ndi kukaponya voti yake. Ife sitikuletsa kunena kuti ngati munthu ali ndi khumbo lonena kuti apite akayime. Chimene tikunena ngati Malawi Electoral Commission ndikunena kuti ngati ali ndi khumbo ndipo ali ndi chiyembekezo kunena kuti chaka chammawa ayima, ndiye kuti pakali pano zophunzitsazo ambe asiya kaye, tingambe kusokoneza zinthu. Ndi chifukwa chonena kuti tikufuna kuti wina aliyense adzakhale ndi chikhulupiriro chonena kuti zinthu zayenda bwino ndipo masankho athu ayenda bwino. Tikungonena kuti amene akuona kunena kuti atanganikwa mowirikizika asaphatikize ntchito ziwiri kunena kuti ukakupanga kampeni ukusa akuphunzitsa anthu. Ngati akufuna ukapanga kampeni apite akapange kampeni. Ife ntchito yathu sikupanga kampeni yayi koma ndikuphunzitsa anthu kumema anthu kunena kuti akaponye voti yawo. Ndipo mmawu ake mkulu wa bungwe la Phunzirani Akinia Mloka anati achilimika kuuza anthu zakuipa kwa ziwawa komanso kupereka katundu osiyanasiyana pa nthawi yokopa anthu pokonzekera voti. Ifeyo ngati bungwe ngati Phunzirani Development Organization takonzeka ndipo mandondomeko ina imene takonza ndi nkhani timanena pa chizungu timati issue based, munthu akhale ndi mfundo ngati akufuna akamvotere. Komanso tachiwunikiranso kuti pali anthu ena amakhala ndi mfundo koma kumapeto kwake zinthu zija zosatheka. So tikufuna kuti tiyang'anenso mbali inayo kuti pamene tikukamba nkhani yonena kuti munthu amene ofunika kuti tikamike mpando akhale ndi mfundo koma mfundozo tiziunike kuti kodi ndi zotheka kapena zosatheka. Chinanso chimene tachiwunikira ni nkhani ya zopereka zokhanga tikupereka kuti tinyengerere munthu kuti pamapeto pake tione phindu loti wina wake watiponyera voti. So zimene zozo tikufuna tikaunike kuti wina aliyense amene akufuna akapanginawo masankho achite mwandondomeko komanso mosata malamulo kuti pamawa tisazakhale ngati nthawi ija timakambirana kuti Malawi zinavuta chisankho sinaende bwino pakana zinakafika kuti tikupezekanso ku makhoti. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC. Tiyeni tionenso mitu yake. President Lazarus Chakwera wayamikira bungwe la Muslim World League chifukwa chothandiza dziko la Malawi pa ntchito zosiyanasiyana zofunika pa chitukuko. Bungwe la Malawi Electoral Commission MEC lati mabungwe ali ndi udindo waukulu odziwitsa anthu kufunika kodzaponya voti pa chisankho cha chaka chamawa. Ndipo nduna wa zamaphunziro wati ntchito gawa phala kwa ophunzira msukulu za primary yofunika kwambiri pothana ndi kunyenchera pakati pa wana a mdziko muno. Do you love food? And then suddenly felt the burn? Don't let heartburn or indigestion ruin your meal. Try Tummy Sid. It gets to work fast to stop acids. Tummy Sid. Fast, soothing relief from heartburn. This season of Big Brother Naija is a must follow. Follow every twist and turn with eyes wide open. Because even when the journey begins with chemistry, chaos follows. Strap in for 2 journeys in one house.
Big Brother Niger Season 9, OTV Channel 49. Gold sponsor, Guinness. Nkhani yathu yotsatira kuti mmodzi mwa akuluakulu akunduna wa zamaphunziro a Victoria Geresomo wati ntchito yopereka phala kwa ophunzira ndi yofunika kwambiri polimbana ndi kunyenchera pakati pa wana a mdziko muno. Iwo anena izi kusalima pokhazikitsa ndondomeko yatsopano yoyendetsera ntchitoyi. Nayo Paul Mloka ni nkhani yonse. Malinga ndi a Victoria Geresomo omwe ndi mmodzi mwa akuluakulu ku nduna wa zamaphunziro, ndipofunika kuti ntchito za mkombaphala msukulu za primary zipitilire atipoti zikuthandiza kwambiri pa ntchito zopititsa patsogolo maphunziro komanso ntchito za umoyo. Ndondomeko imene idakhazikitsa lero inali yakuunikira kuti kodi pa mapulogalamu onsewa amene tikuchita zimene zikuyenda bwino ndi ziti ndi zimene zisakuyenda bwino ndi ziti, komanso pamwamba pake tili ndi ndondomeko mwina pachizungu imene tikunena kuti policy imeneyi tinayikhazikitsa yoyang'ana thanzi la pa sukulu komanso kadyedwe issues monga pamene akunena kuchizungu chake timati nutrition. Mawu ake mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Save the Children lomwe lathandiza kuti ntchito yokhazikitsa ndondomekoyi ichitike achakufa munthali ati ndi okondwa kuti ndondomekoyi yakhazikitsidwa, ndipo ati ali ndi chikhulupiriro kuti boma liyika chidwi popititsa chitsogolo zomwe zayikidwa mu ndondomeko yomwe yangokhazikitsidwayi. Mayang'ana policy yokhuzana ndi school health and nutrition nde choyambirira tinapanga kafukufuku kuona kuti kodi policy inde ilipo, kodi implementation yake yakhala ikuyenda bwanji. Nde tinapanga kafukufuku mogwirizana ndi unduna wa zamaphunziro, ndipo mapeto pake zotsatira za kafukufuku ameneyo lero zakhazikitsidwa. Pakadali pano ntchito za mkombaphala zikuchitika mu sukulu zosapitilira theka la sukulu za primary mdziko muno. Ndondomeko yomwe yangokhazikitsidwayi yakonzedwa ndi thandizo lochokera ku bungwe la Momentum lomwe limagwira ntchito zolimbikitsa za umoyo komanso maphunziro mogwirizana ndi bungwe la USAID. Paul Mlowoka, MBC, Salima. Malawi University of Business and Applied Sciences MUBAS atsindika kufunika kwa ntchito zakafukufuku pa ntchito za chitukuko cha dziko lino. Izi azinena pamwambo otsekulira sabata ya zakafukufuku yomwe university ikuchititsa mu mzinda wa Blantyre. Chisomo Break wafika ndi zambiri mu ripoti ili. Mkumano wachiwiri wa pachaka okhuza kafukufuku komanso luso la makono wabweretsa pamodzi akatswiri a zakafukufuku akuno ku Malawi komanso maiko ena 12 amuno mu Africa monga Kenya, Tanzania, Cameroon komanso kunja kwa Africa. Akatswiriwa ali kuno kugawana nzeru za momwe angachitire kafukufuku ozama pofuna kuthandiza ena mwa mavuto omwe maiko akukumana nawo. Ndipo mawu ake potsekulira zokambira nazi, Professor Susan Frank ochokera mdziko la German anati palumbu nokwanira kuti popanda kafukufuku sikungakhale katundu opangidwa mwatsopano yemwe angatukule umoyo wa anthu ndi chitukuko. Ndipo mawu ake Dr. Kondwani Gondwe ochokera ku National Council of Science and Technology anati kafukufuku amathandiza kupititsa patsogolo maphunziro komanso kukweza chuma cha dziko komanso kupeza mayankho ku mavuto omwe maiko akukumana nawo. Ndi sabata yayikulu kwambiri yomwe ma lecturers, ma students apa MUBAS panopa pa university akugawana ndi Malawi including inuyo ma journalist kuti mudziwe zomwe zikuchoka mukafukufuku wa research kapena mukafukufuku wa ma technologies amene akupanga. Izizi ndiye zofunika kwambiri zomwe zingasinthe dziko lathu kuti likhale lodzimira palokha komanso lopanga zinthu kapena zinthu zimene timagwiritsa ntchito kapena timati ma capital goods kapena ma innovations amene timatha kugwiritsa ntchito ngakhale muzipatala. Ndipo mawu ake mkulu wa zakafukufuku ku skulu ya MUBAS a Madalitso Sakama
anati pofuna kupititsa patsogolo ntchito za kafukufuku, sukuluyi yayika padera ndalama zokwana 450 million kwacha zochitira kafukufuku ndi nkhani za luso zosiyanasiyana. Ingachonera kuti kanzimu kopanga kafukufuku pamudzi pawo tikatukule ndithu chifukwa pala anthu ambiri amene ali ndi maluso osiyanasiyana komanso ali ndi maupangiro osiyanasiyana koma afunikira kuti mwina tapatse zoyenerera. Choyenerera chimodzi ndi chuma. Sabatayi yakhazikika pa mfundo zogwiritsa ntchito kafukufuku ozama popeza njira zokwezera chuma. Chisomo Break, MBC, Blantyre. Alimi awalangiza kumatsatira ulangizi wa zanyengo kuti azipewa kuononga nthawi ndi ndalama zawo kamba kazotsatira zakusintha kwa nyengo. Mmodzi mwa akuluakulu aku kampani ya Sidiko, Dennis Nzalimbo, amayankhula ku Mzuzu atakambirana ndi ogulitsa mbewu ndi zipangizo zina za ulimi. Chimwemwe Milulu ali ndi nkhani yonse. Pozindikira kufunika kotsata mmene nyengo zikusinthira, imodzi mwa kampani zopanga ndi kugulitsa mbewu m'dziko muno ya Sidiko inakonza msonkhano wokambirana za mbewu ndi zina zomwe zimakhudza ulimi mu mzinda wa Mzuzu. Kuluona za malonda ku kampaniyi a Dennis Mzalimbo ati pambali pa mbewu yabwino, alimi ayeneranso kugwiritsa ntchito mauthenga a zanyengo kuti adzipindula pa ulimi wawo. Kupatula ku fertilizer amene boma limapereka, alimi ambiri sakudzala mbewu yoyenerera. Ndi kumulimi mukagula mbewu yoti ndi yachinyengo, zimene zimakhudza zokolola zimene mungakolole pa khomo pano. Zisoneza kuti chaka chilonse mukhoza kumalima kuyikapo mphamvu zanu zonse koma zokolola zikhala zochepa. Mmodzi mwa anthu omwe amagulitsa mbewu m'chigawo chakumpoto, a Rose Kaluwa, ati alimi ambiri sazindikira ubwino wodzala mbewu zamakono. Alimi ambiri mwina sanachione kwambiri kufunikira kwa kugula mbewu yabwino. Kuti ukolole bwino umafunika kuti uyambe ndi mbewu yabwino. Malingana ndi akatswiri za nyengo, madera ena m'chigawo chakumpoto chaka chino akhudzidwa ndi mphepo yotchedwa La Nina, yomwe ipangitsa kuti kagwedwe ka mvula kakhale kocheperako poyerekeza ndi zigawo zina m'dziko muno. Chimwemwe Milulu, MBC Mzuzu. Mkulu watsopano wa Chinyamata mchipani cha Malawi Congress MCP, Steve Baba Malondera, wati aonetsetsa kuti achinyamata akuchita zinthu zowathandiza kumadzidalira pa zinthu zosiyanasiyana. Malondera atsindikanso kufunika kuti achinyamatawo asamangoganizira ndale koma kuti m'malo mwake azithandiza mokwanira pa chitukuko. Chimene tikuchita chokhazikika panopa ndichionetsa kuti achinyamatawa azindikire mbali zimene angatengepo pa zitukuko zimene Dr. Lazarus Chakwera akupanga. Posachedwa apa takhala tikuwuzidwa za mega farm zomwe zikuchitika, pakhala pakukhala ntchito yokonza misewu, pakhala tili ndi nkhani yomanga nyumba za polisi, nyumba za anthu amene ali kuami. Tipeze njira yonena kuti achinyamata azindikire kunena kuti nthawi zonse si ntchito imangopita ku office, koma izo za construction zonse zikuchitikazi iwo also akhale part of that system. Ndiye ineyo ndikufuna ndikusimikizireni kunena kuti izi zomangwa pasati mahandouts zicheperapo chifukwa chokuti tionesesa kunena kuti achinyamata zawo zikuchitika mwadongosolo. Komanso tikambirane ndi a National Youth Council, tipite ngati kunche, tipite komanso ngati kunifi, ma institutions onse amene amatumikira achinyamata, be it ku education, be it ku agriculture, onse aja tikhale kanyumba komata. Ndikuona kuti ndi zinthu ziti zogwirika zimene tingapase achinyamata, posayang'ana kuti achinyamata awa amene tikukambawa ndi ongokhala amene ali akatswiri kwambiri kapena otsamira kwambiri ku chipani chathu cha Malawi Congress Party, koma tifikire wina aliyense monga President Dr. Lazarus Chakwera amachitira zinthu zake. Chikhalidwe akuti ndi njira imodzi yolunzanitsa anthu zomwe zimathandizanso pa chitukuko cha dziko. Izi azinena pamwambo wa chaka chino wa Kungoni Culture and Arts Festival omwe unachitikira pa parish ya Muwa m'boma la Dedza. Tili ndi ripoti la Charles Pensulo. Mwambo wa Kungoni Center of Culture and Art Festival omwenso umadziwika kuti Chamale Day umachitika chaka chilichonse. Mwazina mwambowu pamakhala mapemphero kuchokera ku mipingo osiyanasiyana, magule amakolo komanso ndakatulo. Mkulu yemwe amakonza mwambowu, Brenda Noshea, yemwe amadziwikanso kuti Angozo, anati mwambowu wakhala othandiza maka pokumbutsa anthu mdziko muno ubwino osunga chikhalidwe komanso kukhalira limodzi. Achinyamata masiku ano sadziwe mbiri yawo, sazolowera ndi sadziwe kwambiri za chikhalidwe chawo, tamvere chisoni.
kuno kukongoni taona kuti Shamari Day, this cultural festival, imapereka bwalo kuti tionetse kuti muona chuma chathu, muona zokoma zathu, onani chuma chimene chili nacho kuno ku Malawi. Sono ifewo tilifuna kupereka bwalo kuti anthu aonetse maluso awo, kuti makamaka achinyamata ana athu ono kuti koma kuno ku Malawi tili ndi zinthu zapamwamba. Mawu ake mmodzi mwa anthu omwe anazaonerera nawo mwambo a Elizabeth Masero wochokera mdziko la France anati ndi okondwa ndipo anakakonda dziko la kwawo litamachita miyambo yosunga chikhalidwe. Izi ndizofunika kwambiri. Kusunga chikhalidwe ndikofunika. Zimafunika kuziwa komwe kuchokera. Ndinakakonda dziko la kwathu litamateteza chikhalidwe. Zosangalatsa kwambiri. Ndipo mfumu Kakhome ya Ndelalo yayamika anthu omwe amakonza mwambowu ponena kuti ukulumikizitsa anthu a mitundu yosiyanasiyana. Lolo changa nchachikulu kwa basi kunena kuti abale ngati amenewa adzatithandizira kusunga chikhalidwe. Chikhalidwe chili apo, chikhalidwe chilichonse pali phunziro limene anthu amaphunzirapo, muli nkhani imene imatiphunzitsa. Komanso kuonjezera pamenepo chikhalidwe kukumana kumene kukuthandizira kuti anthu a mitundu yosiyanasiyana kuno kwa Kachindamoto tizisonkhana malo amodzi nkumachitira limodzi. Mwambowo womwe chaka chino umachitika pamutu woti umweni ndiye maziko a dziko lathu, chimvano cha mavu choninga pamimba, kunali anthu osiyanasiyana kuphatikizapo azipembedzo, akuluakulu a zachikhalidwe komanso anthu ochokera m'mayiko akunja. Charles Pensulo, MBC, Dedza. Zikomo kwambiri Charles, ndipo pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. President Lazarus Chakwera wayamikira bungwe la Muslim World League chifukwa chothandiza dziko la Malawi pa ntchito zosiyanasiyana zofunika pa chitukuko. Bungwe la Malawi Electoral Commission MEC lati mabungwe ali ndi udindo waukulu odziwitsa anthu kufunika kodzaponya voti pa chisankho cha chaka chamawa. Ndipo nduna wa zamaphunziro wati ntchito yogawa phala kwa ophunzira msukulu za primary yofunika kwambiri pothana ndi kunyenchera pakati pa wana a mdziko muno. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Kondwani Chinele ndi nzangayo Linle Mponda, tukufunirani madzulo abwino. Awa ndi alimi